Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 31 tarík Julai 2020. Añí Nur Hawalom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kurbanor hotá. Kurban ibá beci nosib ówa foré lob faite. E bosór kurban korona biyarame hái felaiyé maincóre beci issá. Allar mazé zará kurban lob faiyé, kurban zará gorí farer, gorér, no goré de ítarare saibó, dibó, loibó. Becók behétor mumenor hásiyot zendilla asé, héndilla mozin gorón na. Añára ya nomás fori aiccí. Tóile aijja lota 3 din kurban zaibo. Lekin 3 din kurban zaibo de eçé kurban buli hoiyóre e bosór Allah Allah gorón. Yalla, duniya aga guraiye kurbanore bekkúnore tíya garai felaiyé. Héçe bana kurban buli no. Tóile kurbanore yó manúic dol óito no der de tolla kurbanore yó korona biyarame tíya garai felaiyé. Noiya gorí duniya agura abbaró becór korona biyaram. Allar mazé endilla ekkán idor din aijja egana guccílle taalukat gorón, ma baf loi taalukat gorón. Ar hone hái faijje, hone hái no fare soón. Islamor din beci dhoóñr din de tolla buliyóre dhoóñr ham, zettót dhoóñr dhoóñr ham asé, híin gorí faron behétor beci. Allar mazé inor afzol, inor mazé afzol beci raikké. Híin gorí faron nan gom beci. Zen ziyán dhoóñr ham, beci dhoóñr ham ziyán asé dinor babote, e ham híin gorón. Allah beggúnore goríbolla toufik douk, hás gorí kemor mazé gorib bonda bái asé, decitta mojbur ókkol asé. Ónora ze zettóran faro ettóran saiyó de óibo, tarare yó kiyal goró. Decór bútore yó asé miskin ókkol. Kiyólla hamot mazé neeli no farer, góli no farer, mogór dór, hamor dór, militarir dór, amodoni nái, soli firi no farer, de endilla hálot beci solodde asé, zaga bar zagar mazé. Zattú asé, ze faro forai, íte saiba deri. No farer de íte ki bola zuri gorí faribó né? Ze forai faro, íte saiba deri. Allah beggúnore rahmot gorouk, hás gorí aijja dinor mazé beci dua goró. Ar Allah hodún rasta hañsar mazé mora bútore nigóliyóre tíyai rei de, Allaye tarare lamba gorí hoiyar douk. Allaye tarare musibotottú basai rakók. Allaye tarare sóhi salamotor mazé rakók. Allaye tarare bahádur banouk. Amin, amin, amin. Allaye tarare yaki añárálla buli, decittalla kurbani óibolla buli tara sói gorí táikke. Allaye tarare aró himmotoré barai douk. Aró sóiyi din mozin soliyóre dinor ham beci gorí goríbolla buli bekkúnore toufik douk. E ham yíanoré bekkúne átot loiyóre de asé age zaibolla buliyóre fura Rohingya koumoré toufik douk Allar mazé. Ya Allah, tui guñça koumoré ekkattha goríyóre ham yíanolla buliyóre mozamot gorí de Allah. Amin. Allaye sailé becók fare, honó ekkán forok no fore. Allar kudurotor mazé na honó ekkán forok no fore, becók fare. Hás gorí morar bútore ziín bái beradar ókkol asé, ítarallá beci issá dua goró, nizor koum, nizor decitta, nizollá buliyóre fugor abar, zugor abar. Yían añárattú, tarare añára honó hálotor uore modot gorí no farir. Allaré hoiyúm, ya Allah, tui modot gor. Añárattú baró Allaye modot goillé beci dicár. Alhamdulillah, Allaye beci modot gorí fare. Añárattú baró Allaye zodi modot goródde óile beci modot. Allar modot beci dóro. Allaye beggúnore toufik douk, dua goró beci goríyóre. Din dhoóñr aijja, nas gan loi fori tákon no. Din mozin, dinor fozilot mozin amol gorón, yían beci behétor. Tóile korona biyarame duniya aga gura tíya garai felaiyé en hoiyé de, korona biyaramor zoriya ki ki óiye en hoilé, yíano kini goríyóre ónora foijjonto foóñsai di. Ehón noiya goríyóre gura fuaindótti korona biyaram ór. Sina báiras ibá gura fuaindótti ór. Aijja WHO hoódde zibá biyaramor edara asé duniyair mazé, híbattú hoói diyé de ki gura fuaindótti dhoóñr maincóttu zendilla óiye, dhoóñr manúic zendilla more, moijjé, héndilla gura fuaindótti óibo yó, gura fuain moribo yó, moreró. Ónora gura fuaindóre, ze ziyót asó, gura fuaindóre yó basai rakón beci zoruri asé. Kiyólla zoruri asé? Fuain kessú no sine. Buraye beggún sine, duk bordac gorí fare. Hoinde no fare. Te etolla basai rakón, ehón beca beci Amerikar modde 1.5 lak manúic moijjé de, beci gura fuain ya beci moredde buli hoór. Eilla Brazilor mazé óiye, ar de asé Brazilor razattú yó ehón óite óite, Brazilor mazé óite óite hoói no fare fán endilla óiye. Hoói no fare de, hoói no fare fán, hísab dahái no fare fán endilla óiye. Te beci óiye, etolla dua goró onora ze ziyót asó, Allaye bekkúnore korona biyaramottu basai raké fán. Japanor mazé uánttu bon ói gil goi de eçé, abar noiya gorí ór lockdown abaró dibo en hoór, dibo ne no dibo ne, dibo ne no dibo ne en gorér, yalo yó de asé. Raite dine 24 gónta kúla táite de, hín raitor 10ta baze fán gorí diye, beinna 6 baze lóti raitor 10ta baze fán gorí diye, aró tonkid goríbar acá asé, óibo de biyaram beci farar de tolla. No, de decót óiye de asé, endilla ódde asé. Óiye de inor mazé gom ói zaigói baade abbar ódde asé. Basi tákon beci zoruri. Apke ehón aiyó Bormar búçor babote kessú de asé, noiya gorí ere zin Borma sorkare hóbor tuille, yiánor mazé beci zoruri point asé. Ziba niki Arkanor babote, Arkanor mazé bút óibo né naki no óibo. Foila cúrur mazé hoódde ki, kakore uenji edde, peçore uenji edde zodi, duniya idarattí zodi se Arkanor mazé security no de, zimmadari no loi tará Arkanor, e duni partiye Arkanor mazé bút óibar nái. Bút óibar nái de iín foila lota añárattú ekka ekka zano óiye, yar baade no, tou maincé acá goríbo dekké de bút no óibo de yián. Kakore uenji edde, peçore uenji edde zodi búçor hode, búçor zodi, zaga yiánor zodi tará zimmadari no lodde óile, tóile bút óibar nái. No óibo. Toi no ódde óile, tou foijjonto hítara ye, ítara zimmadari loibo né naki no loibo? Yiánolla sói goríyore boi roiye komicone. Búçor komicone uitará kakore uenji, peçore uenji zodi zimmadari loile, Arkanor cántir zimmadari zodi tará loiye en hoile, toi ba héçe bút óibo en hoiyore komicone elan dibo de. Lekin aijjó foijjonto no de, ar hottáran thaim asé, zoma dibar otto ói zargói. Tóile ehón aijjó foijjonto de asé, no de, beci fissá gorí félaiye en hoór, ziba uggúa de asé, U Pesing hoódde, uggúa kuzli, te hoódde, añára beci fissá fori giyí goi, añárattú manúic ókkol ziba Rakhine Myosa Party, Daktor Emingga tarar ziba part asé, íbaye hoódde añára beci fissá fori giyí goi. Gúñça decóre tobá goijjé de party íbaye. Daktor Emingga ziba aiccé, kura daktor, hé híte part íbaye de asé, gúñça decóre fissá félaiye de. Min Aung Hlaing or udda eddúror rasta loi aiccé de, kakore ói ze sób, militaryr izzot óite cúru gorí, decóittar izzot óite cúru gorí, ere eddúr lamat rasta uore loi aiccé de hone, bana Amyotha, Rakhine Amyotha Party ziba hoór, híbaye. Híba óiye de, Daktor Emingga tarar party. Tóile híba uggúa dhoóñr part Arkanor mazé. Kiyá? Héçe híin báca manúic beci goillé ói diba, hétolla ítara báca maincé hol beci zane. Báca maincé hol beci zane. Toi dhoóñr part hísabe tará de asé, fottí zaga zaga zattú ziyón mone hoó yíottí aiyé, híin ba dhail bátor dol gorí félaiye, siyasotore naingarí de asé dhail bátor dol gorí félaiye. Íte untí zati ar goi, íte untí zati ar goi. Zattú ziyót mone hoó yíottí aiyóre búttin gusai lodde kiyá, parliament tarár átot gorá foredde. Parliament tarár átot no goillé koum ar uggúare kúsari nelai félai no farer. Rohingya koumore kúsariyóre nelai félai no farer. Hétolla buliyóre. Nelai félaibolla tará parliament tarár átot goijjé de. Tó fóti fóti komicone taráre bút óibo né no óibo, bút óibo né no óibo, híyanor zimmadari zodi se kakere uenji edde, peçere uenji edde zodi zimmadari no lode óile, toi komicone juab di no farer, bút óibo né naki no óibo. Ítara zodi aró fissá juab no dedde óile, ítarar juabor mazé entezarot táikke buli hoór. Militarir torfótti Ítara zudi zimmadari no lodde óile, entezarot táikki añára en hoór komicone. Zudi se no lo, tóile Arkanor bút felastik ói giyói. Yar fóti fóti ki hoódde yían só. Yar fóti fóti ki hoódde? Rakhain Miosa partir U Pe Sing hoódde íte aró hoór. Hoódde beci nuksan ói zaibogói Arkanor mazé. Kiyólla beci nuksan ói zaibogói de? Hoódde giyanoni MP no táile, MP zudi no táke, zagaré óusok goróinna zudi no táke, zar mone hoó, zeén mone hoó, héndilla ói zaibogói. Zaga zudi óusok goróinna zudi, preni zudi, mazé muroni ókkolóre óusok goróinna zudi no táile, uwá dát farumó no táile, zar mone zeén mone hoó, héndilla ói zaibogói, hétolla beci nuksan ói zaibogói, en hoódde. Lekin híyan militarir torfóttu gorédde. Yían militarir torfóttu nuksan gorédde. Arkanot mazé bút zodi no ódde óile, palimenot mazé bút no banadde óile, bút no goríyoré zodi Arkanoré zodi cetthá gorí félai faredde óile, hítara ze honó uggúa kaida kanun Pretu Luddor mazé zaiyóre bañdí farer. Rohingyare, Rohingya hoi gosí loibó né, no loibó né, Pretu Luddor zai bút bañdí farer. Ain bañdí farer. Lekin Arkanor mazé bút goríyoré zodi Luddor mazé Arkanor prenir bút zodi goríyoré, Rakhain prenir bút zodi goríyoré zodi, hintu MP ókkol Pretu Luddor mazé zadde óile, tóile Arkanor honó ekkán, de asé híllare cáng goríbar cómot de, mane honó ekkán híssare de asé, honó bála burare, de asé Rohingyar babote, Mogor babote, dini zonor babote báfi zaibar cómot de Mogor bák bolaibólla saibó, Musolmanor bákore homaibólla saibó, Mog MP ókkole. Hétolla bóliyoré Arkanot mazé bút no óibo de híyan 100% de. Añárar antasor mazé. Óibo de héen ó táibo, óibo de héen ó táibo, lekin yían hámaka óiye de yían ki, bút no óibo de yían 100% de kiyólla, yíanolla. Toi yían buzí faijjé. Hone Mog ókkole buzí faijjé cis yíanoré. Mog ókkole zot, Mogor MP ókkole buzí faijjé. Kiyá héinla gorí goríbolla zui ba tulédde. Maramari der, maramari der. Tóile maramari di diyóre yían no óibo zottot bút. Nei nei te fissá félai di félaiye. Ar hátta arek thaim asé. Yíanot mazé zodi hítarare order no de dóile, tara, uitara zimmadari no lo dóile, komicone order no dibo. Tuáñra bút gorí faribá en hoi. Order no de dóile, elaka yían héddurot tíai giyói né. Tíai gilé ói mottor uikká bekkó bút óibo, hítara bekkún gorí faribó. Hítara fáisala goríbo de, yían mozin Arkanor mazé fáisala óibo de. Yían Mog ókkole hoi faijjé de hétolla bóliyoré, Moge de asé, yíanoré keén gorér, hóde añárar ettí beci nuksan óibo zodi bút no ódde óile. Bút no ódde óile añárattu beci nuksan óibo. Kiyólla nuksan óibo de, yían óibo de nuksan. Mani, tarár bák bolai no faribó. Palimenor mazé Musolmanor bákore homaiyé de keéngorí, Musolmanor bákore homaiyé de keéngorí, hítara Mog ókkole ettorfá goríyoré. Petu Gongsu partir hódde Tura U Shwe Maung zibá asé, híte de asé ain banaiyóre. Ítara, uitará aillát di, híte ain banai, hín honó Petu Luddor mazé no fare. Nebedor Luddor mazé no fare. Ítara de asé special ofisot zaiyóre ain yían banaiyóre, yían mozin Rohingyare hóde white card loi bút di no faribó en hoi, 2015-r añárar bútore de asé cancel goijjé de no. Te yíanolla bóliyoré e bosór bekkúnoré cancel goríyoré ham yían goríbo fán laadde beggúnottí hondinore guñça Arkanor MP ókkol Nebedot zai no fare fán, palimenot goli no fare fán, héinla goríbo de, yíanor ítara acá. Héinla goríbo de yían military tobbo, militaryr mozinor, decóitta híkkar maincór mozinor, ekén, Rengunor elakar maincór mozinor, lekin, sorkari maincór mozinori Arkanor manúic Mog ziín asé, hín beci duk far. Musolmanor loi zolti biddibar thaimot, ehón Musolman part loiyóre Rohingyar loi hítara zolti biddibo. Kiyólla biddibo de, añára dunúwa uggúa en hoibolla. Hálek, añára uggúa no. Añára uggúa no. Tulatuli maijjé diya añára uggúa accílam né? Cúappara maijjé diya uggúa accílam né? Gudamfara maijjé de yála añára uggúa accílam né, añára uggúa no. Añárar bák añára miçá miçá gorí noloiyum. Añára híssa loiyum de eçé, miras loiyum de eçé, añára miçá miçá bák kittú loiyum? Añára miçá miçá bák noloiyum. Ódode añára Ruáingga dhalal falal, tabbe mabbe, o maincór fuain, to maincór fuain, zará asé eriya, o maincór fuain en hoilé, ziíne decdrohí ókkol asé, héndilla maincór fuain ókkol ziín asé, iíne de hámaka Bormar sorkar loi tabbe de gorát táibo. Decór nuksan goijjé de, koumor nuksan goré de, héndilla hodún manúic asé. Híin óiye de ki, Briticor zobanar lota, Briticor camic accíl manúic, ítarar bafdada. Briticor loi ham goittó. Híin tu hítara bafdada dina nosóle, hítara yó félai nofarer ódode. Ítara din gorát táibo ye. Kiyá bafor gín fuare, fuar gín yar fuare, fuar gín yar fuare, generation, generation ibá di zargói de miras fua. Ó futain, añárar bafdadaye samicai gorí soillil de. Briticor loiyóre kúñçai giri giri soillil de. Tuáñra saiyó, hom se hom nofaillé, ugathá samic óile boinno. Sorkari samic zodi boni nofaillé, ugathá samic óile boinno. Tóile baki hotá óilde yián. Aró bout Mok ókkole beca beci baba sinta gorér, cis iín loiyóre. E hát gana no, beca beci baba sinta gorér. Fóti fóti, fattar killar mazé. Goto háliya e bagi loi, militari bagi loi maramari diyé beinna, azinna. Aiccá notor mazé héñskai pelin ekkán aiyóre urusul goríyore mari. Pelin ekkán ai, ekkán no diyan, diyan eligatta aiyóre urusul gorí mari. Oinda báiye. Ki goijjé? Oinda báiye urusul gorí mariyóre pelin. Toi hoçé hoódde, fattar killattú mailane duda hoódde, cokta aibar fotót mazé uwa, Tiñu, Upageng hoódde, Upageng mazé Tiñu aibar Tamarikot, Tiñut mazé, Tamarikot mazé, Upageng hoódde héçe, eligatta diyane, urusul mari, hait goijjé, Mogore. Keén goijjé de? Hait goijjé. Toi furan furan cis ókkol asé de héçe, foror goi ódode félaibo, híinde saá cúti óre féla duwa duwa uggúa dhoora fán. Lekin ebarot zodi Arkanottú zodi honó MP uçí no fare de óile, añára Rohingya hodún bura manúic zoma óilde, inor hotá honó, Tomo Biyari ókkol inor hotá honó hísab gora no fore, inde Tomo Biyari táibo uggúa duwa. Ítara fathi ókkol asé, añárattú yó bec fathi, añára yó ham gorí, koumolla lorai, dourai, duñrai, inte bout tara, tara no hoibo né, tarattú yó táibo endilla. Ó da asé, hín na, Mogor hín Rohingya manúic de yián ói, ítara lekin honó hamot nái. Kiyólla hítarar fathor mazé Rohingyar honó leká nái, Rohingyar honó hók nái. Hítarar laisens yián asé, identify yiánor mazé yó Rohingya nái ítara. Bas, ítara Rohingyar foidaic zodi óileyo, lekin hítarattú Rohingyar honó hissá nái. Rohingyar foidaic ói, ítara Rohingyattú kiccú no fa. Kiyá? Tarar fath foijjonto Rohingyar honó detail nái, ítarar éçe bútore, ítarar ziín giya asé, gonzi ókkol asé, tarar hín de asé, ain ókkol asé, tarar giyar mazé, héçe honó Rohingyar kiccú nái. Rohingyar kiccú nái. Lekin bút Rohingyattú saát deri, mone hoilé dibo, mone no hoilé no dibo. Yián Rohingyar hotá. Arkanot zodi ebarot zodi bút no dóile, ebarot zodi bút no dóile, tóile military government aile ekkán kissú gorit fare. Military government de aiccá, kiyá no bút soledde beci. No bút, bút no diyum, dhoóñr dhoóñr party, NLD dóil party ye zodi Bormare, Bormar military party re kissú gorí no fare, ére bút diyóre election gorí faida ki en hoddúa. Tó no bút beci, no bút óile mottor NLD de zaiya, NLD furai giyé ne military gine héskai dibo. Ítarattú laadde 26%, ítara 26% or mazé ítarar bec hissá MP tarar ói zaibi. Cótkara 75% tarar MP ói zaibi. Mone hoó de héndilla 2008-or kanun baindé diya turamura bec kom accíl de óileyo, híinoré udda héskai bañdí félai faribó ítara ekkuare ebarot mazé. Ar kiccúre héskai thaith gorí bañdí félai faribó. Kanun íbar mazé ezafa gorí, ezafa goríyore. Kiyólla héndilla ódde, ebarot mazé héndilla dahá zadde. Toi tará aile duniyai sabot mazé, sabottú basibólla buliyóre, kiccú gorédde óile gorá de. No gorédde óile de ebbere furai giyói. Gorédde óile, tóile tará kiccú goríbar chance asé. Lekin gorédde óile, no gorédde óile, tarár búto bec óiye de óile, parliamentor mazé kiccú goríbar nái yó. NLD party añára de enó kiccú no goré. Mane, toi Kengari party óle kiccú no goré, Bormar honó party ye kiccú no goré. Bút diyé de ino etodin mula, bas bút diyé en hoódde, ére honó ham nái Rohingyar. Yar bade no, zodi se tará kiccú goittó saát dóile, monti goríle, tóra bohút gorí fare de. Tarár átot zodi pawar aiccé de óile, noóile kessú nái. Noóile fítina ódde añára rasta rasta. Zetókkon foijjonto Rohingya thaimor bútore góliyóre rote bole añára kucíc nogorí, honó ham nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Link share gorí do, Facebook wagaira wagairar mazé, ar báiye fafán. Cúkuriya.